Mayibongwe bazalwane egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyanibulisa bazalwane, ndinibulisa ngelihle igama lomfilo wam onguKristu Yesu. Bonke abangcwele abasenkosini kwindawo ngendawo abathi uYesu Kristu inkosi, ndiyababulisa. Ndicela ukudlulisa bazalwane izinto uThixo andiphathise zona egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndizocela nje ukuthandaza nje kafutshane, ndizothi gqabagqaba. Nangona ke bazalwane ngazozithetha zonke, kodwa kancinci kancinci bazalwane ndizawumane nje ndizithetha egameni likaYesu. Ngicela ukuthandaza babongcwele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu othembekile, unguJehova igama lakho, ayikho engenzeki kuwe, unguAlfa unguOmega, usisiqalo usisiphelo. Uthezweni lakho womnika onqanweyo emthonjeni wamanzi obomi ngesisa, oseleka wakha amanzi akabuya nxanwe naphakade. Somandla uthe xa sikufuna ngentliziyo yethu yonke nangengqondo yethu nangomphefumlo wethu sokufumana, kodwa xa sikushiya wena woshiya. Somandla ndiyathandaza ngabo somandla ubungqina endizawuthi ndibothewule somandla phakathi kwabantwana bakho. Nkulunkulu wethu onamandla, ndicela Jesu buthinte intliziyo yalowana lowa moya ingcwele, ngoba somandla andizutyhila nto ethe qatha engqondweni yam. Somandla ndizothetha ezi zinto uzithethileyo kum somandla egameni lenkosi uJesu. Uncede ngazo abantu bakho moya ingcwele, ngoba sekuseduze somandla ukuthi likhali ixilongo somandla, kodwa bazalwane basadlala somandla emabandleni. Nkulunkulu wethu ongcwele, ndiyathandaza somandla, thinta intliziyo yalowa nalowa, ingqondo yalowa nalowa, ususa amanqathe enyoka afakwe nguSathane ezindlebeni zabantwana bakho, uze bangaphulaphula ukuthetha somandla kwakho ngalo igunya legama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndiyanibulisa ke bazalwane, ndinguye uFezeka Bafazini, kodwa ndibonga inceba uYesu wandenzela yona bazalwane. Wandinika igama elitsha, wathi ndiyo imboni yebandla, wathi not ibandla eli ukulo, ibandla lam endizazolilanda ngomhla wokugqibela elingenamibimbi, uyimboni yelo bandla. So ndiyambonga ke kakhulu uYesu bazalwane. Ibingekuko ukwenza kwam kakuhle oko nobubhetele bam bantwana bakaThixo, oko inceba yakhe isuke yaphuphumela nakum. Ndiyambonga ke uYesu bazalwane, ndiyambulela kakhulu owayitshintsha impilo yam. Bazalwane, ndifuna ufundisa nje kafutshane ngezinto uThixo andifundise zona, nangendlela bazalwane uThixo afuna ngayo umntu okholwayo ukuthi makabe njani. Ndicela uzuyivule intliziyo yakho, ungathi akwaba kube sekunkwabalala. Ndicela uzame ukuthandaza kunoba unyelise umoya ingcwele, unyelise zonke izinto ezothi ndizithethe ndizifundiswe ngumoya ingcwele. Lumkela ukumnyelisa umoya ingcwele bazalwane. uThixo uthe ungamnyelisa unyana, umnyelisa uThixo, kodwa unyelisa umoya ingcwele akayi kuxolelwa kweli nakwelizayo. Ndicela xa ubumamelo bubungqina, ukulumkele ukuthetha amagama amagama ahlambelayo, ulumkele ukuthi ingqumbo kaThixo yehlele phezu kwakho. Xa ngaba awuvisisi, thandaza. UThixo wethu uyeva, unendlebe uyeva, unamehlo uyabona. Umcela uThixo ukuthi athambise intliziyo yakho, ngoba ndiyakoyika umntu onyelisa umoya ingcwele bazalwane, ngoba akaxolelwa. Bantwana bakaThixo, uYesu wayilanda impilo yam. Besendingqinile ke ngaphambili bazalwane ngezinto uThixo awandinceda ngazo. uYesu ke bazalwane, ndizoqala kule ndawo. uYesu bazalwane undithumile ukuthi ndifundise abantu ngesiwoko. Abantu abasazi isiwoko bazalwane. Wathi ndicela abantu ukuthi sikhona isiwoko, likhona izulu. Ngabanjani ababheka ezulwini, ngabanjani ababheka esiwokweni. Bazalwane, abantu ababheka ezulwini ngabantu abaphila ngcwele. Ubungcwele ke bazalwane yinto enjani? Bazalwane, ubungcwele, umzalwane ongcwele ngumzalwane ongesayisebenzisi iproduct kaSathana. Bazalwane, iproduct zikaSathana into ezifana neefiber. Ifiber bazalwane ngumoya wenyoka. Phantsi kwamanzi, phantsi kolwandle kunenyoka egama linguBravo ekhula inwele oko. Ama-devilship namadimoni anquma
axhumla ezaa nwele kulaa nyoka, adibanise neenwele zabafile, bayothengisa ezitolo, bafike bathenga abantu. Bazalwane, xa usindisa ubiza igama likaYesu, siyababona abantu oosaziwayo bazalwane, kuthiwa zii-women of God, ziyashumayela, bantwana bakaThixo, zineefayibha entloko. Angeke bazalwane babonana nombuso wezulu, bantwana bakaThixo. Abantu abafakela ifayibha angeke babonane nombuso wezulu. Abantu abafaka igolide emazinyweni bafuze usathana, bazalwane. Amazinyo kaSathana agcwele igolide yonke. Lumkela ukulinda isihogo endlini kaThixo. Indlu kaThixo, bazalwane, ayondawo yokulinda isihogo, yindawo yokulinda izulu. Ngoba xa ungakuphulaphuli ukuthetha kukaThixo ngabaprofeti bakhe, bazalwane, umoya oyingcwele, ukhona izinto kuthi sonke azityhilayo, kodwa kunezinto uThixo angasoze azityhile ngaphandle kokuba athethe kubantu abonyulile njengabantu abenze bangumphongolo wakhe wokulumkisa ibandla, abaprofeti abafana nam, bazalwane. Nkosi yam, intliziyo yam iva kabuhlungu, bazalwane, ngabantu abacimba ukuthi bayazi kodwa bangazi. Bazalwane, sikhonzela ubheka ezulwini. Bazalwane, intsindiso yinkonzo yenguquko, uyaguquka. Bazalwane, izulu likhaya labangcwele, kungena isono. UThixo undixelele, bazalwane, zintoni ezifaka umntu ezulwini, zintoni ezingamfakiyo umntu ezulwini. Bazalwane, umntu ofaka amacici, umfazi ongagqubutheliyo entloko. Andithethi ngomfazi otshatile, bazalwane, ndiyayazi le nto ndiyithethayo, umoya ingcwele undifundisile. Bazalwane, umfazi, wonke umntu othi xa kekhupha amanzi ngasese ahlale phantsi, ndithetha ngomntu onjalo. Bazalwane, uyagqubuthela entloko endlini kaThixo. Ungamangaliswa ngumntu ovuthayo, ethandaza ngezilwimi, ethandazela abantu baphile, athandaze, bazalwane, umlilo uhle, engagqubuthelanga entloko, engumfazi. Bazalwane, imililo mibini apha ehlabathini. Xa ungenawo umlilo kaThixo, unomlilo kaSathana. USathana unazo izilwimi, uyabagcoba abantu ngezilwimi. Bantwana bakaThixo, sukothuswa yiloo nto. Kuyathwala xa ungumfazi endlini kaThixo. Andithethi ngamfazi owendileyo, andithethi ngamfazi omdala, ndithetha ngomntu othi xa ekhupha amanzi achophe phantsi. Bazalwane, khanicengane neentliziyo zenu, kulumkele ukulinda isihogo endaweni erongo. Indawo yendlu kaThixo ayondawo yokulinda isihogo. Bazalwane, ndiyanicela, ndiyanithandaza, ndiyanibongoza, ndiyazithoba. Sanukuthi oomama bani, abanye abantu bathi oomama mahlaba bayashumayela kodwa banazo iifayibha. Bazalwane, angeke babonana nombuso wezulu oomama mahlaba bephila laa mpilo bayiphilayo, sibabuke nokuba bangavutha. Bantwana bakaThixo, abangeke babonana nombuso wezulu. Oomama usithole bayafakela entloko. Ndicela oomama usithole, bazalwane, unkosikazi katsunami, utata usithole, bantwana bakaThixo, unomoya wezwe, akagqubuthele entloko, uneefayibha. Bazalwane, abantu abanje abangene ezulwini. Nkosi yam, sikhonzela ungena ezulwini. Yini, bantwana bakaThixo, ndiyanithandaza, khake niguquke. UYesu ke, bazalwane, undithumile ezikokhelini ezilida amabandla. Loo mini leyo wayezandithuma ezikokhelini uThixo, wayendimisele, bazalwane, apha umfazi owayenxiba ilokhwe ema apha phezu kwamadolo, engavalanga ezigalweni, engavalanga apha emilenzeni, engagqubuthelanga entloko. Bazalwane, kathethi izwi, lathi izwi kum, ume apha phambi kwam lo mfazi, lathi izwi kum, mntanam, imeseyiji endiyibeke apha kuwe yiyo ebhekisa abantu ezulwini. Bazalwane, wathi, mntanam,
alikho izulu lomuntu onxiba ngendlela athanda ngayo njengalo mfazi. Waphinda kabini wathi alikho izulu lomuntu onxiba ngendlela athanda ngayo njengalo mfazi. Wathi ndicela uzuxelela iinkokheli ezime emabandleni endizimise njengoomalusi bezimvu zam ukuthi mabafundise abantu bam ngobungcwele, ngoba izulu likhaya labangcwele. Wathi uYesu, abantu aba ayingobazo, ngabam, ndinguYesu, yinyani ezokubakhulula. Bazalwane, uYesu ndiyamazi, ndimbonile uYesu bazalwane, ndiyamazi, ndimbone kanintsi uYesu bazalwane. uNkulunkulu wethu makasincede bazalwane. Wathi ndikunika uHezekile 3 uqhubeke uzixelela ezi nkokheli, uthi ndikuthuma kubo abantu abanenkani. Kodwa ke mntanam, ndiyacela uzubaxelele noba bayakuva noba bakuva, kodwa wena dlulisa imeseji. Wandinika incwadi kaHezekile 3 wathi intetha yabo ayinzimanga ifana neyakho, kodwa banenkani. UThixo ke bazalwane wathi kum, ndizokunika inkani engaphezu kwale yabo. So ndiyayimela inyaniso bazalwane. Andikhathali noba umntu kuthiwa ngumpostile onendeve ezinde, ngumpostile onxiba i-sharp nose zooma-2 point bazalwane. Andithethi loo nto, ndithetha le ndiyaziyo ndiyithunywe nguThixo bazalwane, endonyulile wandenza imboni. Wathi ndiyimboni yebandla, wathi ndiyimboni uYesu ibandla lakhe lonke. Wathi bazalwane, ndikuthuma kuzo iinkokheli, kodwa uba uyenzanga loo nto, igazi laba bantu uzolibuza entlokweni yakho. Bazalwane, zinkokheli, oyini, bapostile, bafundisi, uThixo unenyule ngonethemba. Khaniyeke ukujonga iminikelo, khaniyeke ukukhonzisa abantu ngokokujonga inani labo ukuthi bangakanani. Yiyekeni loo nto, khanishumayezeni abantu bakaThixo inyani ezobafaka ezulwini bazalwane. Ezulwini kuthiwa uyaphela unyaka kungangenanga mntu. Aba bantu bangaka bafayo ngoba kufosinisiwe nongasiniswanga, kufa igqirha, kufa umkhonzi, kodwa abo bantu abangeni ezulwini bazalwane. Nkosi yam, khake siphendukeni, masiphendukeni bazalwane. Wathi uYesu izulu likhaya labangcwele. Uba ubaxelelanga, ndizolibuza phezu kwentloko yakho igazi labo. Ndiyaqhubeka ke bazalwane, ndiyabaxelela. Abanye bayandiphikisa, abanye bayayivuma, kodwa andinandaba bazalwane. Izilong ndenze le nto uYesu andithume yona, ngoba ukuphikisa bazalwane akuqali kum. Kaqala ngokuphikiswa kwakuYesu. Oodade uJeremiya babephikiswa bade bathenjiswe ngobulawa. So nam ke ndinguJeremiya part 2 bazalwane. Ndiwalindele amayelenqe ayenzelwa ooJeremiya, abantwana bakaThixo, ngenxa yokuthetha iinzulu zikaThixo, iimfihlelo zikaThixo. Iinkokheli mazifundise abantu bakaThixo ngobungcwele, sukujonga ukuthi ubani uyatitsha, isishumi sakhe sityebile, uyayithanda iwivu. Andizumxelela ukuthi iwivu ngumoya wenyoka bazalwane, ifayibha ngumoya wenyoka. Wandityhilela uThixo zinyuquza apha entloko bazalwane. Ifayibha, ii-makeup bazalwane ngumoya wenyoka. Umntu one-makeup uThixo wandixelela wathi ufuze inyoka bazalwane. UThixo wandityhilela ngeegqom ezifakwa ezikhibhothini emabandleni, ukuthi igqom ngumculo waphantsi kwamanzi wesilwanyane, ipopayi nedragoni. Uba mfundisi ebandleni lakho igqom uyayifaka kwisystem, uzoyazi ukuthi ugida namadimoni phakathi endlini kaThixo, ugida namadeveloshi phakathi endlini kaThixo. Wena wazi, ucinga uba uyazi, ucinga uba uvutha ngomlilo wamazulu, xa kanti uvutha ngokaSathana umlilo bazalwane. USathane uyabagcoba abantu phantsi kwamanzi, uyabagcoba abantu emkhathini. Sukothuswa ngabantu abavutha babile bazalwane, bengenabo ubungcwele. Uzumazi umntu ovutha efaka amashiya, efaka amazipho, efaka amacici, enxibe ibhlukhwe, enxibe ngendlela afuna ngayo, ethambise iruji, enze yonke le nto. Uzuwazi kakuhle ukuthi olo
uvutho avutha ngalo, ugcotywe emkhathini okanye phantsi kwamanzi. Andiyifihli le nto endiyithethayo bazalwane. Kungase kuze uma ipikapi apha kwami ndibambe iyondivalela, ayizuba linyala elo. OoPawulos babevalelwa ngenxa yeendaba ezilungile. Bazalwane, abaye ezulwini abafazi abanxiba ibhlukhwe, abafazi abanxiba iminisketi ezibameta imizimba, bazalwane, ivelisa ihips, kwabanye ivelisa ishwabha. Abaye ezulwini abantu abanjalo, abanabo ubungcwele. Bazalwane, umoya ingcwele uke wandifaka eshophu ngelinye ilanga, bazalwane, wandibonisa iskeyiti ezejini, bazalwane, ezizithayithayo. Wandibonisa wathi, mntanam, sisoko sodwa esi umntu osebenzisa ezi zikete ezinxiba angeke abonane nombuso wezulu. Ndabe ndinaso isiso ngqo esindisibona kulaa shophu. Ndandiziva xa ndisinxibile bazalwane. Ndavuka ndibuhlungu ngeyona ndlela, kodwa ndizange ndaphinde ndasinxiba. Make siprektizeni bazalwane ukwenza ilizwi likaThixo. Ukungena ezulwini ayikokuquqela enkonzweni. Ukungena ezulwini ayikokuthanda Yesu. Bazalwane, ukungena ezulwini kukuthanda uYesu, ukuphulaphula izwi lakhe, ukuthetha kwakhe, ukugcina imithetho yakhe. Wenze kukwenza into efaka umntu ezulwini, kukwenza ilizwi likaThixo. Bazalwane, akanandaba usatha nomntu oquqela enkonzweni avuthe every day kodwa engalenzi ilizwi likaThixo lilize. Bazalwane, iworship ziyavutha ziveze icleavage. Abantu abavelisa icleavage, umoya ingcwele uthe icleavage ngumoya obufebe. Bazalwane, uzuyazi ukuthi xa ungumfazi uvesa icleavage ukuthi ubotshwe ngumoya wobufebe. Bazalwane, Nkosi yam, ndiyamcela uThixo, ndihlala ndithandaza ke bazalwane ngalo lonke ixesha, ndimcela uThixo ukuthi makancede abantu bakhe. Ndiye ndikhathazeke kakhulu xa ndicinga ngesiwoko. Isiwoko uYesu undibonisile bazalwane, kobunye ubungqina bam sendingqinile ngaso, kwezinye ii-VN zam sendiqonda ukuthi abantu abaninzi bazifumene. Bantwana bakaThixo, apha ezisukini uYesu ke wandithatha wayondibonisa isiwoko bazalwane. Ndafika ndibona ndiphezulu entabeni, phezulu bazalwane, isiwoko sisezantsi bazalwane. Kakuvutha umlilo phaa, umlilo usithi unqanqaza umlilo bazalwane, kuphoswa abantu bekhala besemoyeni bayotshwe ezantsi bazalwane. Ndavuka ndikhathazeke ngeyona ndlela bazalwane. Bantwana bakaThixo, ndiyanicela khanihlukane nezi zinto bazalwane. Ndizenzile ezi zinto, neefoto zazo ndizigcinile, ndingqina ngazo bazalwane. Ndiyababonisa abantu ukuthi andinamona, andidinganga mali yakuthambisa Cutex, yakuthenga Cutex, andidinganga mali yokuthenga zi-eyebrow bazalwane. Abantu abanjalo abaye ezulwini. Nkosi yam, abantu abasindisiwe kanti banjani bazalwane? Khanibone eZiyoni bantwana bakaThixo. eZiyoni abanaYesu, abanamoya ingcwele, kodwa awunawufika eZiyoni kukho intombazane efake amacica ame emagxalabeni, efake iruji, ejingisa iifibres ibethe emqolo. eZiyoni bazalwane kunxitywa kakuhle, awunawubona mntu onxiba ibhlukhwe. Kamntana oyintombazane one-2 years eZiyoni awunambona bazalwane enxibe ibhlukhwe, uthwele entloko bazalwane. Abafazi abangagqubutheli abaye ezulwini. Ndihlamba izandla zam, ndifuna uthi uzuyikowuta ilizwi likaThixo, ulitolika rongo ube uvile. Akho nto ibaluleke njengento uThixo ayithethileyo bazalwane, ngaphezu kwento ebhaliweyo. Ngenxa yantoni? Kuthe ndisitsho ungandivi kakuhle ngoba izwi lakhe uthe kusezodlula izulu nomhlaba, kodwa izwi lakhe angeke ladlula naphakade. Kuthe ndisitsho njalo, ilizwi likaThixo uzolifunda, qha ke ngoku imisteyiki uzalitolika rongo. Yiyo le nto ndisitsho bazalwane. Kodwa le uyawayiphulaphula uThixo ithethe ezindlebeni, awukwazi uyitolika rongo. Uthetha le nto uThixo ayithethileyo kuwe bazalwane. Uzawuthi ufunda izwi uthi umpostile uPawulos uthi xa kanti akathethi loo nto ulitolika rongo. So ibalulekile into oyiva ithethwa nguThixo apha ezindlebeni zakho bazalwane. Ndixoxa naye uTata uYesu. uYesu wathi kum, mntanam, uzakufundisa ngokwam.
wam, ndiza kufundisa nangendlela yokunxiba. Bazalwane, indlela yokunxiba ndiyifundiswa nguYesu. Wathi kum ndifuna unxiba isiketi esingu-2,8 ubheke ezantsi sivale. Wathi kum ndifuna uthwala iqhiya entloko. Bazalwane, eyithetha loo nto ndingatshatanga, ndingenayo indoda, ndiyintombazana. Kodwa abefundisi babili ebabandleni bathi inwele ziluzuko emfazini, zimele isigqubuthelo. Bazalwane bubuxoki, ndinazo iinwele ezinkulu, ziyi-afro, zintle kakhulu, ziluzuko kum ngoba ndizinikiwe nguThixo. Kodwa hayi kuThixo bazalwane, azilozuko kuThixo, ziluzuko kuwe ngoba ekuphila uThixo. Uba awugqubutheli ungumfazi endlini kaThixo, uzuwazi ubheke esihogweni. Nawe tata umpostile, tata umfundisi, tata ubhishophi, tata umkhokheli, namhlanje ndiyakuxelela tata umvangeli, uba unxiba iskin jean ubheke esihogweni, uba unxiba uthenga isuti ezawuthi xa ume epulpiti ibonakalisa ubuze bakho ukuthi umile kanjani na, ne-underwear ukuthi iphelela phi na, uzuyazi ukuthi ubheke esihogweni. Bazalwane, masingayibeki nemlonyeni sisithi imizimba yethu yitempile engcwele, kodwa asiyiphili le nto. Bantwana bakaThixo, ndiyadlulisa bantwana bakaThixo, uyayithatha awuyithathi is your choice. NoYesu akanyanzelisanga mntu, uthe osuku bethanda makawuthabathe umnqamlezo wakhe andilande, othandayo. Nawe ke namhlanje njengoba ndisenza obungqina, ixhomekeke kuwe ukuthi ukhonzela ntoni. Okokuqala kumele wazi ukuthi yintoni lidala bakhonza. Ukhonzela ukubheka ezulwini, awukhonzela ukungcwatywa ukuze xa uswelekile kugcwale kwakho kujayive ithomoyi, umdanso wamagqirha, umdanso waphantsi kwamanzi. Bazalwane, ithomoyi uThixo uyityhilile. Uke wandibonisa ibandla bazalwane livutha eli bandla bazalwane, wathi uThixo kumye wabona abamntanabo basindisiwe physical xa ubajongile, kodwa spiritual bayaxhentsa ngamagqirha. Bazalwane, akhona amagqirha asindisiwe abiza igama likaYesu. Akhona amagqirha asikona anxiba isuti anganxibi mafele. Akhona amagqirha angahambi nganyawo, anxiba i-sharp nose nanxiba igqobsi. Yebantwana bakaThixo, sikhona isihogo sabantu abanenkani. Uhambe uyobuza isityebi. Ela lizwi lesityebi bazalwane noLazaro ndalibona kum mhla uThixo wayendikhupha emzimbeni eyondibonisa izulu. Bazalwane, ndibonisa abantu abasentlango. Ndajonga apha phantsi mna bazalwane, apha kwam ndabona abantwana bam bephandle, ndabakhwaza. Ndibakhwaza ndiphezulu ezulwini ndisithi, Anesipho, umntanam omdala ka-2006 nguAnesipho, ndimkhwaza, Anesipho, sindiswani, sikhona isihogo. Babephakamise amehlo abantwana bam bejonge ezulwini besabela, mama, besabela kum. Bazalwane, sikhona isihogo. Guqukani, zinkokheli, hlukanani nalaa moya wokusikela abantu kuthiwa kuplejelwa umfundisi qho ngonyaka, nisikela abantu ukuthi mabakhuphe mali. Nibheke esihogweni bafundisi. Hlukanani nohayarishelwa izitulo ezichophileyo ezinkulu ezibheke phaa, kunikwe nini uzuko. Bazalwane, uzuko lolikaYesu. Nibheke esihogweni bazalwane. Batata befundisi, umnikelo ukhona usezwini, sifunde izwi. Umuntu uyanikeliswa nguThixo. Hlukanani nokuthi kuplejelwa umfundisi makukhutshwe i-1,000 rand. Umnikelo yinto ephuma entliziyweni. uThixo akayifuni into exelelwa komntu ukuthi makakhuphe malini. Iyavakala ke bazalwane xa kusithiwa ebandleni sizawufuna ukuba senzeni isakhiwo senkonzo, ilungu ngalinye malikhuphe 200 okanye malikhuphe 500 okanye malikhuphe 1,000 rand, okanye masiplejeni bazalwane sithengeni isistimu, ilungu ngalinye malikhuphe imali ethile. Inomohluko leyo bazalwane. Hlukanani nokuthi utata umfundisi nxa ke plejelwa kufuneka ngoku noko sike senzeni i-30,000, kudala saplejela umfundisi imnika 11,000. Nibheke esihogweni bafundisi, nishumayele. Nibheke esihogweni bapostile, nishumayele, kodwa ningakange niyiphile. Ndithi mandinidlulisele bazalwane, kunintsi uThixo andiphathise kona bazalwane. Ngelinye ilanga uThixo
undithilela emzini kunomngcwabo bazalwane, kusententeni kuyaphakwa, iitafile zithe ri apha, kuyaphakwa i-full meal. Ndifike apha bazalwane ndiyababona abantu bathatha ipleyiti, bayathatha, but mna njengoba ndikubona ukutya ndibona amantshontsho enyoka. Andithethi ngenyama yodwa, ndithetha ngee-full meal, iipapa ezizityiwa esingcwabeni bazalwane, zazibonwa ndim ukuthi ziinyoka, amantshontsho enyoka enyuquza ezipleyitini. Ndaya bazalwane ndafike ndazinyathela ngeenyawo ezo pleyiti ezo, ndazicupha ngeenyawo. Bantwana bakaThixo, ndiyanicela masiphendukeni, kubalulekile ukuguquka bantwana bakaThixo, ngoba usenganeno kwencwama. Ngapha kokufa uqala obunye ubomi obusebenzela uselapha emhlabeni. Bazalwane, intsindiso ayiko kunxiba kakuhle okanye kuthiwa ufuneka ube mhle. Ewe, funeka sibe bahle, sihlambe, sibonakale ukuthi sihlanjwe ngegazi likaYesu, kodwa thina sinomoya ingcwele masihlukane nogqithwa ngabantu basezicaweni bazalwane, sisindiswe sinomoya ingcwele. And ezinkokheli, bafundisi, bapostile, hlukanani nokuqhatha abantwana bakaThixo nithi umntu makalinde umoya oyingcwele wakhe ozamyekisa ulindisa umntwana kaThixo isihoko. UThixo bazalwane xa eyityhilile into uyityhilile bantwana bakaThixo, uyayikhalimela. Sukuthi umlindi athethe kuwe mhlawumbi engezi nje azothetha apha kuwe kungenxa yale ndlela uyiyo, ilisikizi, uvelisa umzimba ngaphandle, uthi uyavutha pha, uyacula, uyashumayela, uthandaza ngezilwimi, ngelo xesha uvelisa amakhwapha, amagxalaba ngaphandle endlini kaThixo. Uzazothetha kanjani umoya ingcwele nawe? Khawuphenduke, sikhona isihoko. Bantwana bakaThixo ke, uThixo wam ke bazalwane undithumile nasemagqirheni, wathi ndiwaxelela amagqirha umoya wobugqirha ngumoya kaThixo, ngumoya kaSathana, ngumoya waphantsi kwamanzi, ngumoya wefayibha. Xa umbona umzalwane efake ifayibha uzumazi ukuthi ubotshwe ngumoya wobugqirha. Umbona umzalwane enegreti, noba ngumfazi noba yindoda, uzumazi kakuhle ukuthi ubotshwe ngumoya wenyoka, ngumoya wobugqirha. Igreti zinto zamagqirha, zinto zaphantsi kwamanzi. Bazalwane, uzinikiwe iinwele zendalo, amazipho wendalo, iintshiya zendalo. Ekhaya ezulwini akungeni mafeyiki, sorry, ekhaya ezulwini bazalwane akungeni mafeyiki, ungeni original kuphela bazalwane, ifeyiki ayingeni. Undinikile ke imessage yodongwe esandleni sombumbi, uJeremiya 18 bazalwane. Thina siludongwe, uThixo wethu ngumbumbi. Asikwazi kuphikisana noThixo ngendlela uThixo asidale ngayo. Wena xa ufaka amashiya amade, inkopho ezinde, uqhwanyaza ngeenkopho ezinde, uthuka uThixo, uthi wena Thixo usisidenga, ukwazi udala, ngewa undidale ndinje. Bazalwane, xa utshintsha iinwele uzidaya zibe pinki or zibe mhlophe or zibe mnyama or zibe yiloo nto ziyiyo, uthuka uThixo, uthi wena Thixo awukwazi ukudala. uThixo uva kabuhlungu yile nto bazalwane niyenzayo. Khawukonele ile ndlela uThixo akudale ngayo, because ezalo mhlaba ziyaphelelwa, kodwa le ndikuxelela yona namhlanje xa unoyibamba iza kusebomini obungunaphakade. Bazalwane, yompakamo le ndiyithethayo uThixo uyikhonfeme kanintsi, wathi xa banobamba le message ndiyibeke kuwe mntanam, yiyo ebhekisa abantu ezulwini, yile ndiyibeke apha kuwe. So iinceku zinqenekela abantu, zibenza bazo, zijonga inani emabandleni. Jongani bafundisi, jongani bapostile, ndinixelele, ndixolele ukhonza nabantu ababini uba ndingathi ndigcwalisa indlu kaThixo xa kanti ndigcwalise iinkuni zesihoko ngaphakathi. Nizophendula ngomhla wokugqibela, and awuzuphendula ubuye uzolungisa. Uza kuthathwa uyophoswa esihogweni noyihlo wakho uSathana, njengoba ungafuni ukushumayela uYesu sekelichithile igazi. Zange kube mandi uYesu umhla achitha igazi. Njengoba wena uzakwenza abantu bakaThixo ingathi ngabakho, uzabaxelela uba mabalinde umoya ingcwele wabo, uzobaxelela ukuthi umntu ngamnye uzawulinda umoya ingcwele wabo. Ayikho loo nto, ngamampunge, bathetha into efileyo, ziintsomi ezo bazithethayo. uThixo akanothetha kuthi so. Bazalwane, uThixo ngelinye ilanga uke wathi kum, uyayazi ukuthi bangaphi abantu endithetha kubo umhlaba wonke? Ndathi mna ndazi. Wathi mntanam, only 7 yabantu endithetha kubo mna umhlaba wonke. Wandibonisa uThixo bazalwane ilist yamabandla
azange ndibone ukuthi eli lelaphi lilintoni igama leli kodwa unumber 2 ukusuka kugoda ezantsi bazalwane wayestretchiwe qinyiwe bantwana bakaThixo. Uke wanditshilela ke uThixo bazalwane ngebandla elomnye umpostile ongapha eKapa. Wathi akho bandla liphantsi njengebandla lompostile, libandla leentsomi. Kwenziwa iintsomi bazalwane emabandleni, ziintsomi. Kuthiwa uyawufika bazalwane beshumayela, ngalo mntu ushumayelayo bazalwane, le nceku lo mpostile, utata umpostile ushumayela apha, umfazi wakho ubotshwe ngumoya wezwe. Ushumayeza bani bazalwane? Mna Prophet Bafazini andishunyayelelwa ngumfundisi ochebika, andishunyayelelwa ngumfundisi ohamba emalwandle, andishunyayelwa ngumfundisi onomfazi othambise ruji, ongagqubutheliyo ntloko, umfazi oveza ikliveji, umfazi onxiba iziketi ezimbambayo. Abaye ezulwini baphelela apha emhlabeni. Bazalwane, sikhona isiwoko, likhona izulu. UThixo wathi ndibafundise abantu bakhe ngesiwoko, wandinika incwadi kaMateyu 24 noMateyu 25. Bazalwane, ndiyanicela, ndiyazithoba kakhulu, intliziyo yam iva kabuhlungu ngabantu abangaka bazalwane abazawubheka esihogweni. UYesu sekelichithile igazi lakhe bazalwane. Ndiyanicela, phendukani, sikhona isiwoko, sikhona isiwoko, ndisibonile. Oyini bantwana bakaThixo, guqukani, sanumvumela uSathana anilahlekise, niqhubeke nivuthe emabandleni ningenabo ubungcwele. Bazalwana, bangena abantu abangenabo ubungcwele ezulwini. Oyini Jesu, oyini Moya Ingcwele. Ndiyanicela bantwana bakaThixo, ndiyanicela, khaniguqukeni bazalwane, khaniguqukeni. UYesu sekelichithile igazi, wayenza inceba, uyenze bazalwane. Ndabona indawo ayintlango esihogweni bazalwane ezulwini. Le ndawo bantwana bakaThixo inkulu, ingathi sisitadium bantwana bakaThixo. Kukhona abantwana abancinci xa ndiqonda babephaa 8 years, babehleli ndawoninye bejonge entshonalanga, kwakungekho thethiso omnye babazalwane. Ndabuza mna ukuthi ngabantu abatheni aba, ndaphendula lizwi lathi izwi kum, ngabantu abazentlango. Ndabuza mna ukuthi bayatsha na, lathi izwi kum abatshi, balindele okoyikekayo. Khawulumkele uyocela uxolo endaweni erongo, khawuguquka uselapha emhlabeni. Isityebi bazalwane sahamba sayocela ixolo endaweni erongo, ngapha kongcwaba kukho ukulungisa. Le tshansi uThixo sakunike yona, khawuphenduke, guquka. uThixo uthe masimzukise nangemizimba yethu. Bazalwane, uThixo ke bantwana bakaThixo mna wandikhupha ekutyeni emingcwabeni. Andityi emngcwabeni bazalwane, andiqalisi kwa ukutya emngcwabeni. Bekhona abantu besithi umpostile uPawulos uthe ukutya xa kwamkelwe ngombulelo siyakutya. Kodwa ndazi le ndiyaziyo, ndiyixelelwe nguThixo, wathi mntanam ungatyi emngcwabeni. Andityi bazalwane emngcwabeni, andithathi apile lasemngcwabeni, andithathi skonsi sasemngcwabeni, andithathi drink yasemngcwabeni. Ndingcwaba ndithatha iBhayibhile yam ndihambe ndigoduke bazalwane, ngoba ndisibonile isihogo, ndibabonile abantu belahlwa esihogweni, ndibabonile abantu belahlwa. Heyi Nkosi yam. Bazalwane, abantu bayawuhlabela lo mhlabelo uthi iinyembezi zeminyaka aziyukufeza lutho, but abawuva ukuthi uthini. Bazalwane, esihogweni iinyembezi zeminyaka azifezi nto noba ungalila. Impethu yakhona bazalwane ayifi, ilangatyi lakhona lomlilo alicimi. Umntu utya umlilo, uphefumla umlilo, wondlala umlilo, ombatha umlilo. Esihogweni kuyanuka, abantu iimpethu ziyabatya bazalwane. Everything ubuyenza apha emhlabeni
ezihogweni, ikhona ezihogweni. Noba ubulala namadoda ungashatanga, uzoyenza loo nto emlilweni bazalwane. Amadimoni aza kufasa imilenze, athathe umlenze awufaselele ngapha, akuvula ukuthi afake umkhonto apha kuwe ngaphansi, i-private parts yakho. Okanye kungena inyoka, kunenyoka eneblade esihogweni bazalwane. Iblade umzimba wonke ingena apha kuwe ngaphansi, kusike ukhala, asoze uphinde uthini. Yinto engenasiphelo into yasesihogweni, ayinasiphelo. Xa kuthethwa ngeenyembezi zeminyaka ezingayi kufeza nto, kuthethwa ngasihogo bantwana bakaThixo. Emacaweni bazalwane uculwa qho uba wethu asezulwini, kodwa abamva. uThixo undithumile ke bazalwane nasebantwini abathembele ey'ntweni ezidalwe nguThixo. Uba usebenzisa isiwashu sasecosmetic okanye sasefamasi okanye saphi, uthi wena ususa amaqhakuva okanye wenza intlahla, ubheke esihogweni, uThixo akafuni ukuthenjelwe ey'ntweni ezidaliwe. Sithembele egazini elachithekayo, sithembele egameni likaYesu. Wandibonisa bazalwane inyoka ehlanza lamanzi, ezinkonzo zisebenzisa amanzi. Wandibonisa uThixo bazalwane ezo zinto ezo, loo nyoka. Wathi aba bantu ngama-spirit water wenyoka la bawasebenzisayo bazalwane. Wathi uThixo, ndibaxela abantu ukuthi uThixo unike umntu ingqondo ngaphezu kwenkomo nebhokhwe. Awukwazi uthembele enkomeni, awukwazi uthembele ebhokhweni, awukwazi uthembele etyipini. Amanzi into yokuhlamba ubesikoni usele upheke uve kamandi, ayonto okunceda umntu. Itiya bantu base-ZCC ayiyonto yokuba inceda umntu. Itiya yinto yokuphunga ufudumeze isifuba uzivise kamandi, ayonto onceda umntu bazalwane. Ityiwa yinto yokugalwa ekutyeni uve kamandi, ukutya kube nethesti. Awukwazi uncedwa yityiwa, izwi lithe thina siyityuwa. Bantwana bakaThixo lithe thina siyityuwa. Awukwazi ke ukuthembela etyuweni bazalwane. uYesu uthembekile, seke lichithile igazi bazalwane. Wandinika ke ebantwini abathembele ezintweni uThixo bazalwane, wandinika incwadi yabasekorinte boqala isahluko ngo-10 ivesi ngo-19. Abantu abanqula, abantu abafile, nabantu abenza amazila, abantu abenza abozixelela amasiko, babheke esihogweni abo bantu abo bazalwane. Wandinika uThixo incwadi yentshumayeli 9 vesi 5 bazalwane. Wakuleya amagqirha wandinika incwadi ezenzo 16, wathi ngicela amagqirha ukuthi abheke esihogweni, incwadi ezenzo 16 vesi 16. Wandinika incwadi ka-Isaya 8 vesi 19, wandinika incwadi yeDeuteronomy 18, wathi ndiqale kuvesi 9 ndehle nayo bazalwane. Sikhona isihogo. Uba uyavumisa, uba ngaba uyakhafula, uba ngaba uqubutha kwabafile, uba ngaba uthembele emanzini ubotshwe ngentambo, uba ngaba iulu le ibopha umntu ibimnceda umntu, neetyala ezi zakho uzombathayo, neminqwazi le yeulu uyithwala ibingakuphilisa nayo, uba bekunjalo bazalwane. Masiphumeni ekulahlekisweni nguSathane. uYesu ulichithile igazi. Zonke izinto uSathane ubhizi usebenza i-overtime. Uyazazi uSathane ukuthi sozaxolelwe nakwelizayo. Uyazazi uSathane ukuthi isihogo sayilijele elalokhele yena. Akafuni ukuya yedwa, ufuna ukuya nawe. Wena unenkani, ulibele kuvelisa ikliveji endlini kaThixo, uvelisa amakhwapha, uvutha epulpiti ubile ube manzi bazalwane. uThixo ke wathi ke nyilanga komnye umpostile waseFaith Mission ndilele, wathi uThixo kum, ndicela uzuxelela umpostile ubani ahlukane nokuvutha, abile abemanzi nkqa iindevu zehla amanzi. Aba bantu ashumayela kuba bamva nobuthini, uyadwaba nje. Utsho uThixo apha kum, wandithuma kuloo mpostile. Ndiyaqhubeka ke bazalwane, ndiyabaxelela noba uThixo utyhile ntoni, and uyandityhilela ngamapostile endingabazi nokubazi. Ndenza indlela yento yoba ndibafumane, ndiyithumele imeseyiji kwabo bapostile athi lungisa apha, lungisa apha. Ibandla likaThixo lilahlekile, ibandla likaThixo libolile, and bazixelela ukuthi babheke
ezulwini abaye ezulwini babheke esihogweni, nabantu ababhaptizwa abantu kuma-swimming pool babheke esihogweni bazalwane, bayothi emlilweni, ubhaptizwe emlanjeni. Bantwana bakaThixo, ndingathetha kusephandle zininzi uYesu into andifundise zona, kodwa ndizawuma ndizenza kancinci kancinci ezi VN. Bazalwane, uYesu ke undifundisile nangendlela yophatha iBhayibhile, ukuthi iBhayibhile iphathwa kanjani. uThixo akayifuni iBhayibhile endala. Siyakwazi utshintsha ithaphaway kufike le umhlobo, kufike lo siwuthenge tshantshi bagcwale phezu kwefriji. Khakutshintshe iBhayibhile. uThixo iBhayibhile xa indala bazalwane ufuna ishiswe, uthenge iBhayibhile intsha, ngoba xa uthe wayilahla yathi sapha, abanye bazayithatha baye ngayo ngasese, abangakholwa bayithathe batshaye ngayo. So iseyifu ke xa uyitshisile, okanye uyigale emanzini, uyixubhe emanzini, uyichithe le kude. Bazalwane, ibalulekile loo nto. Bantwana bakaThixo, uThixo wandifundisa ukuthi iBhayibhile ayihayilayithwa. Xa uhayilayitha iBhayibhile bazalwane, uyazi ukuthi ungcolisa uThixo, iBhayibhile zakho zimdaka. uYesu kaloku bazalwane ugqoke ezimhlophe qhwa. Wena xa umhayilayitha ngeehayithe ezipinki nezityheli uyamngcolisa, ngoba izwi lakhe linguye, libubomi, sathola usiniswa ngalo. Uthe kusezodlula umhlaba nezulu uqhuqhumba uphele, kodwa lona izwi lakhe lizohlala limi ngunaphakade. iBhayibhile bazalwane ayihayilayithwa, uthe iba nedayari, ubhale ekaleheni xa ivesi uyithanda, ungahayilayithi iBhayibhile. Wathi abazalwane banento abangayiqapheliyo. iBhayibhile uzawufika umzalwane ngene enkonzweni ethatha iBhayibhile, uzawufika abeke iBhayibhile phantsi, abeke idayari phezu kweBhayibhile, abeke ifowuni phezu kweBhayibhile, abeke izipekso okanye ipotantshefu phezu kweBhayibhile. Bazalwane, iBhayibhile inguThixo. Suyenza loo nto, ndiyakulumkisa. uThixo undifundisile ngendlela yophatha iBhayibhile. Apha kwam bazalwane akho nomntana obeka kwa ipex le yoneka impahla phezu kweBhayibhile, akuhlali nemali phezu kweBhayibhile. Ndiyifakile loo mfundiso bazalwane. Masiyiphatheni kakuhle iBhayibhile. Bantwana bakaThixo, uThixo undifundisile ke nangekhala ezi zempahla ezizinxibayo. Kubalulekile xa ungumzalwane uthenga into enekhala enye, kuba ke bazalwane besesinazo ke ezi zinto, but ngoku xa uyothenga khawuqaphele. Undibonisile ukuthi kuneekhala ezine-spirit behind sikaSathana bazalwane. Wandibonisa ezo khala ezo, ndazivisualizer ke bazalwane emashopini, ndangena xa ndizibona ndizifote ndithumele emagrupini andikuwo, ndithumele nakooFacebook. Thixo bazalwane wandithilela nango-baseball jacket. Khona ijezi engu-baseball jacket bazalwane ethandwa kakhulu ngabantu abatsha. Wathi uThixo umntu onxibe laa jezi urepresenta uSathana uqobo, urepresenta uSathana ubheke esihogweni. Bazalwane ke ndithi mandidlulise ke bantwana bakaThixo kancinci kancinci, ndizawuma ndinishalela kunintsi every night ndixoxa noYesu. Bazalwane uke weza kum kwenye ilanga ndambona uYesu ehleli eyamile kwisipili ekamereni yam, ethethe izwi. uYesu esithi kum, ndicela niqaphele apha emagrupini enikuwo ukuthi zonke iVN ezingenayo uba zisuka kumna ndinguThixo. Ngalo mini leyo bazalwane zangena efowunini yam apha embonweni, ndayitsibe yokuqala, ndayitsibe yesibini, ndazovula eyesithathu. Ndathi ke mna ke ewe Yesu le isuka kuwe. Yabe ithetha ngezilwimi bazalwana, ngeke ndikuxelele noba yayisithini, kodwa ndayitsho ndathi ewe isuka kwele. Ndandiyazi embonweni ukuthi yiyo le. Wathi uYesu, ndiyacela ke mntanam niwaqaphele ama-VN angena ezigrupini ukuthi asuka kumnako nyhani. Khakuthandazele uThixo akunika ubulumko mfundisi, mzalwane, tata uBhishop Impostile, akunika umoya wokwahlula. Khake wahlule. Uba ungabo kwa wazifundisa ukumoyika uThixo nokumthobela uThixo ngabagcotywa bakhe athethayo ngabo abafana nam, ungabanyelisi. Uyakohlwayo uThixo uba ngaba uthetha kakubi ngogcotywe nguye. Uhambe uyobuza uAaron noMiriam kwincwadi eNumeri 12 bethethe ngoMoses ukuthi wabenzani uThixo bazalwane. Ndithi mandidlulise ke bantwana bakaThixo, ndiyanithanda kakhulu. Intliziyo yam iva kabuhlungu bazalwane xa ndibona abantu abangaka abazaba ziinkuni zesiwoko. Unintsi ke bazalwane wandityhila nangetsheyisi le ithambiswayo ebusweni, ikharathoni bazalwane, kwa into ejika ikhala ebusweni wandityhilela bazalwane ngayo. Uba uyayithambisa ikharathoni uthambisa amadaka ebusweni bakho, utshintsha ikhala ngendlela zonke, wenza ngale wenze ngale. Uba une-false teeth, amazinyo obuxoki, ubheke esihogweni
esihogweni, ubunelihlo lefake okanye waphunyelwa lilihlo wafaka wena ilihlo lefake, ubheke esihogweni xa usifa hlala ungenalo ilihlo kunoba ufakele lobuxoki. uYesu oxola nithanda nisikelele. Ndiyabuya nobunye egameni likaYesu. Amen.